Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, marilah bersama-sama kita semua dengan kerendahan hati kita mengucapkan syukur Alhamdulillah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana ketika ini, saat ini, kita dan ahli keluarga kita masih lagi diberi nafas, nyawa untuk menjalankan kehidupan di atas buminya. Sekaligus dengan keizinan Allah yang maha mulia, kita berpeluang untuk bertamu beribadah di bulan sucinya, bulan Ramadan Al-Mubarak pada tahun 1441 Hijriah bersama dengan tahun 2020. Alhamdulillah, ini sudah masuk malam yang keempat kita berpuasa. Bagaimana dengan puasa kita? Bagaimana dengan ibadah kita? Apakah ibadah kita pada hari yang kedua mengalahkan hari yang pertama? Ataupun semalam dapat mengalahkan hari ketiga? Mudah-mudahan setiap hari ibadah kita meningkat, bukan hanya pada level yang sama, tetapi meningkat satu tangga, satu tangga, satu tangga. Yang mana kalau boleh ibadah saya, ibadah awak semua setiap hari dikalahkan pada hari berikutnya. Maka sebab itulah mari bersama-sama kita mengambil kekuatan yang Allah berikan kepada kita. Kita gunakan kekuatan ini untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu saya sering mengatakan bahawa dalam bulan Ramadan ini tak salah kalau kita menjadi orang yang rakus mencari pahala Allah Subhanahu Wa Taala. Berlomba-lomba antara satu dengan lain. Isteri dengan suami berlomba siapa yang paling banyak berzikir, berselawat dalam rumahnya sendiri. Maka sebab itu dalam bab ibadah ini ada kalanya kita tidak boleh memikirkan orang lain, tetapi kita kena memikirkan diri kita. Kerana ibadah ini kita yang akan bawa bertemu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan itu Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 148, Allah menyatakan fastabiqul khairat, yang bermaksud berlomba-lombalah melakukan kebaikan. Jadi kita melakukan kebaikan demi kebaikan. Lagi-lagi kita sekarang tengah CB kan, tak boleh keluar. Lepas semayang 100 kali kita baca la ilaha illallah, 100 kali kita baca salawat Allahumma salli ala Muhammad, 100 kali kita baca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, dan banyak lagi. Dan saya rasa anda ada zikir-zikir yang anda boleh baca. Jadi kalau kita dapat melakukan setiap lepas semayang 300, bayangkan 5 waktu semayang kita dapat melakukan 1500 zikir. Dan setiap satu zikir itu dibalas dengan 10 pahala. Allah yang menyatakan dalam Al-Quran, man ja'a bil hasanati falahu ajru amsalihha. Barang siapa datang dengan satu kebaikan, aku akan balas kebaikan itu dengan 10 kali lipat seumpamanya. Sahabat-sahabatku, teman-temanku yang dirahmati Allah Ta'ala, kita semua melakukan tarawih, ibadah-ibadah dengan keluarga di rumah. Bermakna kita tak dapat pergi ke masjid, kita tak dapat pergi ke kolong blok atau tempat-tempat persatuan atau tempat-tempat yang menganjurkan ibadah solat tarawih. Saya di sini hanya ingin mengusulkan, apa kata setiap keluarga siapkan satu bekas, artinya tapawai yang ada tutup botol kuih, batu bekas, dan mana satu bekas itu kita bikin lubang di atas tutupnya menjadikan tabung. Kalau boleh setiap hari, setiap ahli keluarga kita harus bersedekah. Antara satu orang 50 sen, atau satu orang $1, atau siapa nak kasih lebih, terpulang. Setiap hari satu orang, setiap keluarga harus masukkan duit ke dalam tabung itu. Terpulanglah bapa nak letak $1 each setiap hari, si mak nak letak $2, anak yang kecil umur 3 tahun masukkan 50 sen. Yang penting setiap tangan ada masukkan uang dalam tabung itu. Apabila dah habis Ramadan nanti, tabung itu bermusyawarahlah dengan keluarga nak diberikan kepada masjid mana, masjid pilihan. Dengan cara tak langsung kita dapat bantu masjid-masjid kita yang mana sekarang tutup, tidak dapat menjalankan operasi seperti sedia kala.
Maka sebab itulah apabila kita merujuk firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 92, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sadaqallahul azim. Yang bermaksud kamu, yakni umat Muhammad, sekali-kali tidak akan sampai ke darjat kebaikan sehingga kau menafkahkan sebagian harta yang kau cintai. Apa yang kita cinta? Maka sebab itu kita tak dapat keluar, kita dapat beribadah. Alhamdulillah, semayang 5 waktu jalan terus, salawat, zikir, baca Quran, sunat. Bagaimana dengan sedekah? Kita jarang keluar. Jadi kita siapkan satu tabung atau satu kotak plastik atau apa saja. Kita beritahu keluarga kita, ini tabung, setiap orang harus bersedekah setiap hari kemampuan dia. Contohnya, satu rumah tangga tu ada 5 orang. Setiap seorang masukkan $1, bermakna satu malam sudah $5. Kalau 30 hari dah $150. Alhamdulillah. Kalaulah ada 5 rumah, 155 kali 5 rumah sudah berapa? Dan alangkah baiknya kalau dengan izin Allah Ta'ala, kelima-lima rumah ini yang tidak berkenalan antara satu dengan lain, mereka memilih masjid yang sama. Alhamdulillah. Dan kedua, saya ingin menyampaikan di sini juga, kalau rata-rata di rumah kita buat tarawih paling tidaklah 8 rakaat. Tapi kalau kita pergi masjid, kita buat 20 rakaat. Ada masjid bikin 20. Apalagi kalau imamnya seorang hafiz Quran, bacanya panjang, kita boleh berdiri lama. Bertahun-tahun kita semayang tarawih di masjid. Setiap Ramadan di masjid, 30 hari, 29 hari cukup tarawih kita, 20 rakaat hari, setiap malam 20 rakaat. Di manakah kesan di dalam diri kita bab 20 rakaat itu? Kalau kita bawa di rumah, kita buat di rumah, mungkin anak kita tak mampu. Jadi kita didik anak kita. Sebagaimana saya tak masukkan post dalam Facebook dengan Instagram, kalau boleh malam tari ganjil, kita bikin 8, dan yang genap kita bikin 20. Jadi ada keadilan, dapat rasa kenikmatan-kenikmatan. Dan kalau boleh juga anak-anak bujang kita suruh mereka jadi imam. Suruh mereka jadi imam, tak jadi masalah. Rakaat pertama baca suratul Ikhlas, boleh. Rakaat kedua Ikhlas juga boleh, tak jadi masalah. Asalkan bacaan Fatihahnya, Alhamdulillah, tidak ada cacat celanya. Asal dia boleh baca dengan baik, Alhamdulillah. Semangat mereka. Semangat mereka. Dan kemudian kita nak fahamkan juga di sini bahawa bulan Ramadan ini juga dipanggil bulan Syahrul Sadaqah, bulan sedekah. Bersedekahlah di mana-mana saja, bukan hanya di Singapura. Ingat, walaupun banyak kata-kata dari orang lain, kenapa tak bantu orang Singapura, kenapa bantu orang luar negara, mereka hanya boleh bercakap, mereka tidak boleh menilai. Yang beri pahala adalah Allah Subhanahu Wa Taala. 20 tahun saya menjalankan amal ibadah, amal sedekah di tanah Indonesia. Bermula daripada Batam, kemudian Tanjung Pinang, Karimun, Balikpapan, kemudian pergi ke Jawa Timur. Jawa Timur pernah pergi ke Jombang, ke Pasuruan, ke Diri, ke Malang. 20 tahun saya menjalankan amal ibadah di Jawa Timur. Dan begitu juga 20 tahun saya menyambut Ramadan dan Lebaran Idul Fitri di negara orang. Belum pernah saya menyambut Hari Raya di negara sendiri. Tapi tahun ini, bagi diri saya, rasanya Allah mahu saya beraya di Singapura. Tapi walau bagaimanapun kita tak boleh keluar, tapi tetap saya ada di sini. Jadi maka dengan itu, marilah cari. Saya pun juga pernah ada orang PM saya dekat Facebook, profil dia gambar binatang. Saya pun tak nak layan. Mengata kenapa Ustaz suka tolong orang-orang di luar negara, kenapa tak tolong orang Singapura. Dia tahu tak yang saya tolong tak tolong? Saya tak perlu nak beritahu dia. Jadi maka dengan itu, saya minta rezeki kita ni kita bertaburkan di bumi Allah ni. Taburkan di bumi Allah Subhanahu Wa Taala, supaya nanti di akhirat kita akan dapat bantuan daripada amal-amal soleh kita. Jadi saya mohon kepada yang mendengar ini, marilah sama-sama kita keluarkan rezeki kita. Kerana rezeki kita ini Allah beri bukan hanya untuk diri kita. Setiap rezeki kita ni ada milik orang lain. Ada milik orang lain. Maka sebab itu ada kata-kata pepatah bahasa Arab mengatakan as-sakhiyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. Orang yang dermawan itu dekat kepada Allah,
dekat kepada manusia, dekat kepada syurga dan jauh dari neraka. Wal bakhilu ba'idu minallah, ba'idu minan nas, ba'idu minal jannah, qaribu minan nar. Dan orang yang bakhil, pelit, orang yang kata orang tu lokek, kedekut, kalau nak beri sedekah berfikir-fikir 2 kali. Orang seperti itu kata dapat patah ini bahawasanya dia jauh dari Allah, dia jauh dari manusia, dia jauh dari syurga dan amat dekat dengan neraka Jahannam. Na'udzubillah min zalik. Marilah sama-sama kita cek peluang. Bukan berarti kita dalam rumah tak ada sedekah. Saya usulkan letak 1 tabung malam ini. Setiap keluarga mulakan letakkan sedikit wang sebagai permulaan. Malam nak letak, siang nak letak, tengah hari nak letak, terpulang. Yang penting tabung itu kita sedekahkan kepada masjid-masjid di Singapura. Setidaknya niat kita sudah di situ. Maka sebab itulah kita ni bukan hanya untuk beribadah saja, dan niatlah untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak dalam bulan Ramadan ini dekat WhatsApp saya, dekat PM saya cukup banyak soalan-soalan, tapi ini bukan masa ini untuk saya menjawab. Mudah-mudahan nanti dalam tazkirah ringkas yang mendatang ini saya akan bawa sedikit ceramah motivasi bagaimana puasa kita menjadi satu kebanggaan diri kita sendiri, bukan untuk orang lain, untuk diri kita. Kita harus bangga. Allah beri kesihatan, kekuatan, kita harus bangga, kita melaksanakan. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati kita di dunia dan akhirat. Mudah-mudahan saya berdoa kepada Allah Ta'ala, ibadah puasa, ibadah-ibadah wajib dan sunnah yang lain dari diri anda dan keluarga anda diangkat, diterima dan dikabul Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan syurganya, insyaAllah. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.